Ni nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Yankho Seunda. Koma poyamba nayi mitu yake. Akatswiri pa za ulamuliro wabwino adzudzula President Lazarus Chakwera pokanika kulamula apolisi kuti afufuze ndi kumanga anthu amene akuyambitsa ziwawa pandale. Lipoti lati dziko la Malawi lili mgulu la maiko omwe akukumana ndi njala yodetsa nkhawa pa dziko lapansi. Mu nkhani zina, zadziwika kuti nthambi zina za boma zikunyalanyazabe pa ndondomeko zosamalira chuma. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, omwe amalankhulapo pa ulamuliro wabwino adzudzula mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kamba kokanika kulamula apolisi kuti afufuze ndi kumanga anthu amene akhala akuyambitsa ziwawa za ndale mdziko muno. Kawiri konse anthu amene sanadziwikebe mpakana pano akhala akutenga zikwanje ndi kuletsa zipani zotsutsa kuchita zionetsero ku Lilongwe, pomwe ena adagenda mdipiti wa galimoto za akuluakulu a chipani cha mcp ku Blantyre. Usiku wathawu a Chakwera anadzudzula mchitidwewu ndipo anati pakhale kafukufuku. Izi ndi zina zimene a Chakwera anayankhula. Mawu anga omaliza ngoti ine mfuna nivomerezane nawo mapurezidenti atatu wakale wa dziko lino, Dr. Bakili Muluzi, Dr. Joyce Banda, ngakhalenso Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa chodzudzula mchitidwe woonetsa nkhanza pokhudzana ndi nkhani za ndale. Takhala tili kuona zinthu za mtundu umenewu. Wina wachipani adaphedwa ku Blantyre, wena akafuna kuchita zionetsero aopsezedwa kuno ku Lilongwe. Zinthu ngati zimenezi sizitipindulira pang'onong'ono pomwe. Ndiye ndikuuza kapena kudandaulira, chifukwa ine si commander in chief wa polisi ayi, koma ndikudandaulira apolisi kuti gwirani ntchito yanu. Tidasintha malamulo a dziko lino, nchifukwa timati Police Service, not police force. Ndiye ndikudandaulirani, fufuzani nkhani iliyonse yokhudzana ndi ziwawa ndikuti anthu ayankhepo pa zimene akuchita. Ife Amalawi ndife anthu okonda mtendere. Ndiye iwo amene afuna agwiritse ntchito ufulu wawo chifukwa chakuti ali ndi ufulu wochita nawo za ndale kapena ali ndi ufulu woyenda pa chionetsero chilichonse, asakhale ni zolinga zoyambitsa phokoso nkumalola kuti dziko lino mbiri yake iwonongeke, chifukwa wonse amaona kuti kuno ku Africa, ku Malawi, demokrasi imayenda. Mulungu akudalitseni chifukwa chakumvetsera. Mulungu adalitse Malawi. Koma mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency, CSAT, a Willie Kambwandira, wati zomwe ayankhula a Chakwera sizikupereka chitsimikizo kuti mchitidwe wa ziwawa utha posachedwapa. Katswiri wina, a Wonderful Mkhutche, watinso mtsogoleri wa dziko linoyu amayenera kudzudzula mwachindunji ena mwa otsatira chipani cha mcp omwe akuwaganizira kuti adachita nawo ziwawazi ku Lilongwe. Pakadali pano a Chakwera ati sabata yamawa akhala akupita mdziko la United Arab Emirates kuzokambirana zofuna kupeza mayankho okhazikika ku vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto. Kwa sabata 6 Amalawi ena akhala akuswera ndi kugona m'malo omwetsera mafuta, zomwe zidasokoneza chuma cha dziko lino. Nthambi za boma komanso zomwe sizaboma azilamula kuthetsa mavuto amene anthu aulumali osiyanasiyana amakumana nawo kuti apeze thandizo. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wanena izi pamene amakhazikitsa sabata yotchedwa Malawi Council for Disability Affairs Flag, MACODA Week mchingerezi. Pemphero Malimba ali ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anati anthu ambiri aulumali akupitirira kukumana ndi mavuto kuti apeze thandizo losiyanasiyana monga magawo amaphunziro komanso azaumoyo. I call upon all institutions and organizations in this country, whether they are in the public or private sector, to accept the challenge of identifying all the parts of their service delivery that are not disability inclusive and make plans to close that gap. Pamwambowu, aChakwera anapereka ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha kuti zipite ku ndondomeko yokumbukira sabatayi. Iwo anatsogoleranso mwambo osintha dzina kuchoka ku dzina la Malawi Council for the Handicapped, MACOHA, kupita ku Malawi Council for Disability Affairs, MACODA. Wapampando wa bungwe la MACODA, Alex Zinkampani, apempha boma kuti lidzipereka ndalama zokwanira ku ntchito za bungweli. Boma lapanga lamulo limene afuna kuti ife tipange implement. Ndiyeno sitingakwanitse kupanga zonse ngati ndalama palibe. Tigwiritsa ntchito lamulo lomweli kupita ku boma kukapempha ndalama kuti atithandize tigwire ntchito yathu moyenerera bwinobwino. Mmawu ake, nduna yoona zokuti pasakhale kusiyana pakati pa abambo ndi amayi, chitukuko cha madera komanso chisamaliro cha anthu, a Jean Sendeza, anati undunawu ndi wodzipereka kuti uonetsetse kuti ntchito za bungwe la MACODA zapita patsogolo. Takamba nawo a Minister of Finance kutengera mwayi imene Parliament ikukumana panopa kuti atithandizire kutiyikiramo zinthu zina zimene tinaziona kuti zikutipsinja kuti ma program a anzathu aulumali aziyenda bwino. Sabatayi, imene mwazina imachitika pofuna kuzindikitsa anthu za ufulu wa anthu komanso kupeza ndalama zopititsira patsogolo ufulu wa anthu aulumali, ikuchitika pamutu woti "Empowering Disability Rights: Paving the Way for an Inclusive Malawi Towards Malawi 2063" pa Chingerezi. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yolondoloza chuma cha boma yati ndiyokhumudwa ndi kupitirira kunyalanyaza kwa anthu ena ogwira ntchito mboma posatsatira malamulo oyendetsera chuma. Wapampando wa komiti ya, Mark Botoman, wanena izi pomwe amapereka ripoti la komiti yawo ataunguza ripoti la mkulu wolondoloza chuma cha boma la mchaka cha 2021 kufikira mwezi wa March 2022. Pakadali pano, a Botoman alangiza mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna kuti achitepo kanthu pa vutoli. Taunga Sabola anayankhula ndi a Botoman motere. Pali zina ngati Public Audit Act, Public Procurement and Disposal of Assets Act, ma Treasury Instructions, monse muja ndondomeko zoyenerera zoyendetsera bwino chuma cha boma. Ndiye taona kuti ma controlling officer ambiri sachita sa chidwi kuti anthu awo aja pakupanga zinthu zogwiritsa ntchito chuma cha boma sawolondola kuti anthuwa akugwiritsa ntchito malamulo amene ali mmene muja molingana ndi kuyendetsera chuma cha boma. Ndiye tapeza kuti ambiri sakutero. Ndiye zifukwa ngati zimenezi, panali ina imene mwina ingakhale ya tchutchutchu imene munthu wina, wogwira ntchito wina ku unduna wa zamaphunziro, analipiridwa ndalama pafupi 3.1 million koma sakugwira ntchito. Zimenezi zili mu ripoti la Auditor General. Ndiye timanena kuti izizi ndi pachizungu amati negligence, kungonyalanyaza chabe kwa amene amamuyang'anira kuti ndalama za boma zisayende bwino. Bungwe la Fertilizer Association of Malawi lati dziko la Malawi likuperewera ndi fetereza ochuluka matani 150,000 kuti lifikire mlingo wa fetereza yemwe dziko lino limayenera kugwiritsa ntchito mu nyengo ya ulimi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, a Mbawaka Phiri, wati izi zadza kamba kuti kampani zambiri zikulephera kuyitanitsa fetereza kuchokera ku mayiko akunja chifukwa chakusowa kwa ndalama zakunja. Benadeta Chikwanda Miya wadza ndi zambiri. Dziko la Malawi limafunikira feteleza ochuluka mametric tani pafupifupi 400,000 pa chaka, koma a Mbawaka Phiri ati kampani zambiri mdziko muno zikulephera kuyitanitsa fetelezayu kamba kolephera kupeza ndalama zoyitanitsira katunduyu kuchokera ku mabanki. Iwo ati pakadali pano makampani akhoza kukwaniritsa kuyitanitsa feteleza wolemera pakati pa 200,000 ndi 250,000 metric ton, zomwe zikusonyeza kuti dziko lino likuperewerabe mlingo wa feteleza wolemera ma metric tani 150,000. Pakadali pano, lipoti la banki yayikulu mdziko muno ya Reserve Bank of Malawi laonetsa kuti mitengo ya feteleza yakwera pa dziko lonse pamene feteleza wa di-ammonium phosphate wakwera kufika pa $573.4 pa metric tani imodzi mwezi wa Oktoba chaka chino. Chimodzimodzinso feteleza wa urea wakwera kufika pa $374.8 pa metric tani imodzi kuchoka pa 330 pa $337.5. Ndipo pa msika wa kwathu kuno, Feteleza akugulitsidwa pa mitengo ya pakati pa 105,000 kwacha kufika 120,000 kwacha pa thumba limodzi lolemera makilogalamu 50. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi mukatha kuonereze. Welcome to Premier Bet. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Bet. Bet with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value, and is perfect when served with rice, nsima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Illovo sugar. The beautiful smell of zitumbuwa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when mother brought out her secret weapon, the Illovo sugar pack. Because we all knew that the mandazi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious food she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Illovo sugar. Illovo Sugar, the trusted brand from generation to generation. Illovo Sugar, take it, take it, mphamvu. Popitiriza nkhanizi, 70 kwacha mwa 100 kwacha iliyonse mwa ndalama zomwe mabungwe omwe si aboma amagwiritsa ntchito mdziko muno akuti zimathera ma alawansi. Mkulu wa nthambi yoona za mabungwe omwe si aboma ya NGORA, a Edward Chileka Banda, wati 30% yokha ya ndalamazi ndi yomwe imagwiradi ntchito zenizeni zothandiza anthu m'madera. A Chileka Banda akuyankhula ndi mtolankhani wathu Rebecca Chincheka Matemba. Vuto lalikulu limene taliona kuti ndalama zambiri zimene timalandira mdziko muno zimathera ma allowance, kuyenda, fuel, amati daily subsistence allowances, zimene zili ndalama zambiri. Tinaonapo ndithu kuti anthu ambiri mwina amatha kumachoka ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Mzuzu kapena ku Zomba kupita maboma akutali, mwina kuwononga ndalama zija zosapitirira 15 million kuti akangowathandiza anthu ndi 500,000. Ndiye tikunena kuti titati tipitirize mchitidwe umenewu, dziko la Malawi silingatukuke. Dziko la Malawi lili ndi ndalama zokwanira, tikuthandizidwanso mokwanira, koma lero lino tikapita kumamidzi kuja mukapezabe kuti anthu ali ndi njalabe, mavuto ndi osatha, koma chonsecho anthu ena akupitirira kulemera kwambiri ndi ndalama zimene zinayenera kuwathandiza Malawi. Ndipo mkulu wa IFAD Bernadette Mukonyora wati mabungwe akuyenera awunikire bwino za izi. Lipoti loona za njala pa dziko lonse lapansi lati anthu mdziko muno akukumana ndi njala yoopsa. Mwazina, lipotili lati njalayi sikutha chifukwa chakukula kwa umphawi komanso kudalira ulimi ongobweretsa chakudya, kuphatikiza vuto la kusintha kwa nyengo. Mkulu woona za mapulogalamu ku bungwe la Concern Worldwide, a Tommy Chimpazi, wati lipotili laonetsa magawo omwe dziko lino likuyenera kuchita kuti lithane ndi njalayi. Pali zambiri zina zokuti mwina tikuchita kale, monga ngati pakuyenera kuti tikhale ndi mwina ma project okulirako omwe azitha kufikira anthu akumudzi osauka pa nkhani zosiyanasiyana. Monga mukudziwa, Malawi kwambiri timadalira nkhani ya ulimi. Mwina pafupifupi anthu 8 ena aliwonse mwa anthu 10 amadalira nkhani ya ulimi. Ndiye pakuyenera kuti tichilimike kwambiri ku nkhani ya zaulimi komanso kuona ndi nkhani ya kusintha kwa nyengo, kuti kodi ulimi wathu tiusinthe motani, mwina tigwire motani kuti be anthu alimi azitha mwina kukhala ndi kuthekera komakololabe ngakhale tikukomana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo, a Halima Daudi, wavomerezana ndi ripotili koma wati boma lakhazikitsa ndondomeko zothana ndi vutoli. Zoonadi, Malawi muno muli njala. Pamene ma figures amene tamvera lero, si Malawi yokha ili, mayiko ambiri kuli njala. Konga monga mukudziwa kuti mdziko muno a president athu ali patsogolo kuti tithetse njala nawonso. Ifeke mwaona kuti anthu akuuzidwa kuti akhale ma mega farms, alime minda ikuluikulu kuti adzale chimanga pa mbewu zosiyanasiyana. Akupereka loan za NEEF kuti anthu akuzamagula fertilizer, amene sangakwanitse kugula fertilizer akatenge ngongole ku NEEF akagule fertilizer mochipa. Amaperekanso fertilizer ochipa mtengo kuti mwina anthu alime kuti njala itani, ithe. Bomaso layika ma policies osiyanasiyana amene tingatsatire kuti njala ithe Malawi muno. Maiko ena omwe akukumana ndi njala yodetsa nkhawa ndi Somalia, Burundi, South Sudan, Chad ndi Madagascar. Wapampando wa khonsolo yapamwamba ya Ulama, Sheikh Imran Sharif Mahomed, wati ndondomeko zimene dziko lino linakhazikitsa ndi maiko ena zikuyenera kusintha kamba kuti ndi zachikale. A Mahomed anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati dziko lino likulephera kuchita zisankho zokhuza maubale ake palokha. Malingana ndi a Mahomed, vutoli linaonekera kwambiri pomwe dziko la Malawi linavota zokhuza dziko la Israel ku mkumano wa UN General Assembly. Chisankhochi akuti chinakwiyitsa kwambiri anthu achipembedzo cha Chisilamu komanso azipembedzo zina. Apa a Mahomed apempha Nyumba ya Malamulo komanso mbali zonse zokhuzidwa kuti ziwunikirenso nkhaniyi. Iwo afotokoza. Uthenga omwe ndimafuna ndigawe ndi Amalawi ngoti angakhale ifeyo tipye mitima kuti otiyimirira ku United Nations anavota kuti nkhondo izipitirira, zimenezo zingatithandize, koma tiyenera tione ndi tione permanent solution yoti kodi chimene chingatithandize kusogolo kuno ndi chani. Choyambirira chomwe timafuna ndikuti anthu onse, malinga ndi Oslo Accord ya 1963, imazanena kuti the only solution yomwe ingatithandize kuti mavuto aku Palestina ndi Israeli athe ndi kukhala ndi ma states awiri, Israeli ikhale state payokha with its sovereignty komanso Palestine. Khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ili ndi malo okwana mahekitala 100 komwe kampani zingathe kutsegulako mafakitale komanso malo okopa alendo, mwa zina. Mkulu wa khonsoloyi, a Gomezgani Nyasulu, wati mawa akonza mwambo omwe ayitana kampani komanso mabungwe pofuna kugawana mzeru zotukulira mzindawu. Msonkhanowu ukuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 27 million kwacha. A Nyasulu afotokoza zambiri kwa Feston Malekezo. Anthu ena amatha kungoti poti tanena kuti kuli malo, ndiye kuti angoti a ndipaseni malo, koma alibe mapulani enieni. Tsono ifeyo kuonetsetsa kuti zinthu zimenezi zikonzedwe bwinobwino, takhazikitsa kale nthambi yathu pa city imene iziunika ma proposal amene anthu akubweretsa ndikuona kuti kodi zomwe akufunazo ndi masomphenya athu ngati khonsolo zikugwirizana komanso ndi zenizeni tisanapite po kuwapasa malo paliponse pamene tikufuna tiyapase. Tinanenapo mwachisanzo, tinanena kuti tili ndi malo komwe tinakonza kuti ndikokonzera zinyalala, kukonzera kuti kupangako pa Chizungu timati value addition ku zinyalala. Malo amenewo ndi ali pafupifupi 25 hectares. Malo amene tikufuna kuti mubwere ma factory amene azizapanga fertilizer ochoka ku zinyalala. Tikufuna ma companies amene akhoza kumabwera ndikumazapanga kuzapanga recycle ma plastics. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayi nsemero yake. Akatswiri pa za ulamuliro wabwino adzudzula President Lazarus Chakwera pokanika kulamula apolisi kuti afufuze ndi kumanga anthu amene akuyambitsa ziwawa za ndale. Lipoti lati dziko la Malawi lili mgulu la mayiko omwe akukumana ndi njala yodetsa nkhawa pa dziko lapansi. Nkhani zina, zadziwika kuti nthambi zina za boma zikunyalanyazabe pa ndondomeko zosamalira chuma. Nali ndine Yankho Seunda.